Hola, buen día. Continuamos con el eje Elementos básicos de las artes, con el tema Forma y color. El aprendizaje esperado reconoce en su entorno los elementos básicos de las artes para identificar las propiedades de la forma. Y el propósito de esta semana es: identifica las características del artista Enrico Castellani. Esta semana nos toca ver la serie El perro de. Veremos el perro que corresponde al artista Castellani. Era un pintor italiano asociado con el Movimiento Cero, una agrupación de artistas contemporáneos. Castellani contribuyó al desarrollo del arte de vanguardia en Europa en la década de 1950 y 1960, y ha sido descrito como uno de los artistas más influyentes del arte de vanguardia del siglo XX en Italia. El trabajo de Castellani ha sido exhibido en las instituciones de mayor renombre a nivel mundial. Está dentro del arte contemporáneo abstracto. Castellani creaba sus obras que él llamaba pinturas de luz, que eran lienzos monocromáticos con texturas, creadas mediante clavos, que eran colocados detrás de la tela. Con ellos levantaba o bajaba la tela, creando así una interacción de la luz y la sombra. Por esta razón, el perro de Castellani simula la forma de trabajo del artista al estar lleno de clavos. Nuestra actividad será dibujar el perro de Castellani. Recuerda que debes hacerlo con la mayor calidad posible. La fecha límite para entregar tu personaje terminado es el viernes 4 de diciembre. Cualquier duda al número de WhatsApp de la asignatura 2229 09 21 21. Seguimos en contacto y quédate en casa.